Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Nongnam chethangklong Karbi Lun Amarjan along cheparjan un theknei abangphu abangphi atum akehaipi Rupjili Lekthepi lapen ke akehai Malong Timung alanglitum non Karbi Lun Amarjan kimi along cheparjan pon do pon-ik. Labangso Lun Amarjan amen lake Kahonthe. Ha vang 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 ha nangli dam ra thidam longlo. Hem ta vang nangnelo ke mesak hi vang nangnelo nang ta. Cholo. Labangso Lun Amarjan along akehai Mandeso Rongphar aphan setame ilitum cheparjan pon thek pon-ik longji. Nanglitum komat amatsi akehaipi Rupjili Lekthepi alangli cheparjan dun Karbi Lun Amarjan kimi kelang pon longji aphan chonghong pon-ik dinglo, comments along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake nongnam chethangklong manpeng kedo Karbi alunjir kelun theknei alunsepo, lunsepo S.E. Kathar. Labangso alunjir music director abangphu lake nongnam chethangklong music director abangphu akehai Horen Tokbi. Labangso alunjir lyrics ketok abangphu lake akehai Bhismo Hanse. Tune kipi abangphu lake akehai Bapuram Ronghang. Labangso Lun Amarjan along director of photography, direction lapen editing abangphu lake akehai Montu Kro. Makeup artist abangphu lake nongnam chethangklong makeup artist abangphu akehai Ricky Teron. Labangso Lun Amarjan lang-ik mepikji lapen ke alunjir setame arju-ik mepik. Ilitum kadokave setame prapjin pen labangso Lun Amarjan Ruve Cine Production YouTube channel along setame lang pon-ik long daprangpo. Pini avideo langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kelang pon-ik long meji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Kardom.